khöda salah satu datuada andre nö, wa da'e mungkin no irugi inötö wogaoni khönia. Mungkin keluarga si no iröi, ama ba zorugo aboto ba dödönia wa no mampu ira ma'afefu, he ya'ira si fatalifusö, ofeta ba zama'uwu. Jadi ba zi ma'ökhö andre nö ya'aga moroi ba zi tenga bö'ö, mapesan khöda ena'ö ba wofanö zatuada andre ena'ö hasara dödömi ya'ami keluarga. Ba böi oroma dania ba zi so miföna andre wa no iröi ami satuada andre. Da'ö zinangea pesan ma, mungkin na huhuo ba wondrara dödö, tebai marara dödömi hana me fa'amate andre sinadali sindruhunia fa'afökhö. Tetapi iŵa'ö Faulo, are khögu wa'amate ba fa'auri khögu Keriso. Mungkin satuada andre ba wekolinia ba gulidanö, setahu ya'aga ua, i'otarai me no fakhai ba zi tenga bö'ö khöma ya'aga madödö röfa moroi ba Kecamatan Tuka, ba satuama andre ua sangat luar biasa, sangat jujur. Jadi ba zi ma'ökhö andre nö, na ya'aga moroi ba pihak si tenga bö'ö, na macelsi, lö hadöi ganindrö dödöma aetu khö zatuama andre. Sangat omuso dödöma. Andrö ba zi ma'ökhö andre nö sindruhunia afökhö sibai menurut ba wa'aniha. Tetapi ta'osara dödöda ya'ita si no hadir ba zi ma'ökhö andre nö, ena'ö ta'abölö ita wangandrö, ena'ö dania satuada andre ibe'e ia ba nahia ba wa'ahono dödö So'aya Yesu Keriso, ena'ö dania ta'osara dödöda ba woberangkatö ya'ia i'otarai dania nahia andre, ofeta ba kabu Lowalangi si no ihonogöi. Mungkin ha si mane da'ö zi tola masampaikö ba gotaluada, ufuli u'owai ita, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'aga moroi ba Niha Nono Alawe, turut akan berdukacita ba wa'amate ma fa'amate andre. Ya'aga ba da'e ne, Ama Albert ba Ama Chelsea, lö khömi khöma fa'omuso dödö, ma khömi fa moroi khöma fa'omuso dödömi, awai ndra'aga ba da'e malului hadia halöŵö, biasa na ba khöda ita ono niha hadia halöŵö ba zi tenga bö'ö, ba ma'usahakö ya'aga ono alawe ita. Awai zi tola sa'u khöma ya'aga fadönomi ba da'e. Ba hedema andre, na so wa'amböta, ba tamönö si ba döda, ba na so itera ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Ufuli u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Andrö ita ba ginötö böi soföna, ena'ö fahasara dödö khöda ba mbanua andre, tetap terjaga dengan baik, ba ena'ö ifahowu'ö manö ni'era'erada Lowalangi. Himbauan ma, ya'ita si sambua banua sorudu ba lingkungan dua andre, ma'ökhö andre fozu wefaoda zatua andre. Andrö börö da'ö mahimbau ya'aga ena'ö ahori möi ita fefu dania, tafasao zatua andre ba tempat peristirahatan terakhir ba pemakaman BKAG Muara Nimbo. Si mane da'ö himbauan ma, ena'ö ya'ita dania hasara dödöda tafasao zatua andre. Lö zi mane da'ö itaria ma fa'ema, ambö töra nifa'ema ma, ma'andrö wa'ebolo dödö, fuli u'owai ita fefu. Salam! Ya'ahowu! Omuso sibai khö dödöda ba tanö saohagölö, sejarah mege wa'auri ninada andre si no möröi ya'ita. Na mane ua wanguma'ö, luar biasa. Na ba bahasa Batak da'e termasuk orang tua dare saur matua. Karena dia telah menyelesaikan tugasnya untuk anak-anaknya, baik anaknya laki-laki, juga anaknya perempuan. Ba fa'aurinia göi sudah cukup 60 tahun fa'arania wangiawenia gulidanö andre. Andrö börö da'ö, mamane, lö si tobali fondrara dödömi khöma ya'aga, tersami moto muslimin. Mamane wanguma'ö, termasuk kehilangan orang tua, masyarakat Nias, ba kalangan andre khöda. Andrö börö da'ö, famate andre lö si tola manahekö. Awal daripada kematian andre ini adalah awal mendapatkan hari yang baru. Andrö böi ata'u ita, böi abu dödöda. Tentu khöda khima satua morofuri, me osara-sara dödömi. Beberapa mege ira satuada usampaikö kata penghiburan. Lö masebua ba sara dödö ba gotalua nifatalifusö. He ono matua, he ono alawe. Böi ata'u ami, böi abu dödömi. So dania si tenga bö'ö ba da'e. So matua halawa, atau matua halawa ba mbanua andre. Artinya, no oya, no tuhedeni ami, fefu na daga bula dödömi. Börö da'ö, ya'aga moroi ba pengurus ini mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Semoga orang tua dare ibe'e manö fekaki Lowalangi, dan itema göi zulö wa'omasi Lowalangi, nifalulia ba wa'aurinia, he ba ndraononia, ba he go'etafinia göi Lowalangi me auri ena. Andrö börö da'ö, so sekedar buat tangama ya'aga pengurus ini pada ya'e. Mengantarkan orang tua kita andre ba nahia si no te'onogoigö khönia dania ba lebatö khöra ba BKG. Si manö dödö masampaikö, na so zi lö fao göna ba dödö ama ina, ma'andrö ba ebolo dödö. Ya Lowalangi, tanö waita. Oheta itu. Salam. Ya'ahowu. Kalangan Indah mengucapkan turut berduka cita kepada ibu kami, Ibu Ina Yoti Halawa. Kepada keluarga yang ditinggal, kami tidak banyak lagi mengucapkan kata-kata penghiburan. Cuman yang mau kami ingatkan, semua kata-kata penghiburan yang telah disampaikan, baik oleh si tenga bö'ö, oleh banua, seluruh organisasi yang mengasihi kita, kalian tanamkan di dalam hati kalian, jangan terlalu dalam di dalam duka. Sebagai yang terakhir, kami juga tetap menghimbau kepada kita semua warga Kelurahan Kalangan Indah, terkhusus kepada warga lingkungan 2, supaya nanti kita sama-sama mengantarkan ibu kita ini ke tempat peristirahatannya yang terakhir. Hulö si mane da'ö si tola ufa'ema. Owaita fefu, ya'ahowu. Bagai cahaya memberikanku terang di dalam gelap. Kau bagai mentari pagi memberikanku hangat saat ku kedinginan. Kau yang selalu mengajarkanku tentang baik dan buruknya dunia. Kau selalu nasehatiku di saat ku salah arah dalam melangkah. Ibu, ku butuh dirimu saat ini. Ku nak pulang, tempat ternyaman untukku bersandar. Ibu, betapa keras dunia ini. Ku butuh dirimu menghapus derai air mataku. Kau yang selalu mengajarkanku tentang baik dan buruknya dunia. Kau selalu nasehatiku di saat ku salah arah dalam melangkah. Ibu, ku butuh dirimu saat ini. untukku bersandar. Ibu, betapa keras dunia ini. Ku butuh dirimu menghapus derai air mataku. Ibu, ku butuh dirimu sehati untuk mulai. Engkau ternyaman untukku bersandar. Ibu, betapa keras dunia ini. Ku butuh dirimu menghapus derai air mataku. Ku butuh dirimu menghapus derai air mataku. Na lö fao Yesu khöma, heza masena lala? Ba niha mbaono ba ya ni'amoni'ö. Ya faokhömi So'aya. Ya'ami ira dalifusö andre, owulo ita ba nomo dalifusöda Ina Yoti andre, börö me fabali ita dalifusöda Ina Yoti börö wa ba misa andre, wa so khöda wa'abu dödö. Ba hiza i'aro'ö dödöda famatida, wa tenga si ogötö'ö ba walisa andre, falukha zui ita dania ba danö si bohou. Yesu Keriso no ibokai ba wanuhugö nomo Nama, omo Afriata ba si lö tobulö-bulö ba niha samati. Bakha ba upacara ba walisa andre, datafanandrösa wa'aurida wamatida andre. He So'aya Yesu Keriso, no ötörö wa'amate si manö niha, ba hiza no tesusugi ndra'ugö fa'abölö Nama ba Eheha Ni'amoni'ö. So'aya, ösi tödö ndra'aga. Ya'ugö wamaoso ba fa'auri, ba gofu haniha samati khöu, ba i'osundra dania wa'auri si lö tebulö. Kristus, ha'ösi tödö ndra'aga. Kristus, ha'ösi tödö ndra'aga. Tohare dania ndra'ugö fa'olakhömi ba wa'amasambua'ö ya'aga bakha ba wagamatöröŵa Data andrö wa ebolo dödö khö dalifusöda si mate andre ba ngawalö zo'amböta ba wangomasi'ö ya'ita. Ya i'ohasi tödö ita Lowalangi si lö ambö fa'abölö, ya i'efa'ö fefu höröda ba ya fasaŵa ita ba wa'auri zi lö aetu. Khö Lowalangi Ama Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da mangandrö ita. He Lowalangi si fahöna fa'ahödödö, ya itema tödö wangandrö wa zoroiyomo andre. No ökaoni genoniu Ina Yodi andre moroi ba gulidanö andre. Ya'e tema ia bakha ba zamatörö wau safönu haga ba fangatulö. Ba ya öfaogö ia bakha ba ngawuloa ndra niha ni'amoni'ö khö, si no öhöli ba ndraono no andre Yesu Keriso, si mane alua nifa'ema Keriso So'aya ya'aga. Da tafondrondrongo ndra wangandrö Lowalangi. Ya'ami ira dalifusö, lö edöna mabini'ö khömi hewisa ba niha si no mate andre, fa böi abu dödömi si mane danö bö'ö andre si lö fanötöna. Na no mate ita sa, no mate Yesu ba no ifuli auri, ba ba zi manö göi ifadörö khö Yesu Lowalangi zi no mate andre aurinia. Ba tobali awö Zo'aya ita si lö mamalömalö andre, fao mibe'e fondrara dödö nawömi daroma li andre. Si mane daroma li Lowalangi. Ya'ami ira talifusö, musindro ita fefu, tamangandrö ita he Ama khöma. He Ama khöma si so ba zorugo, ya ni'amoni'ö geu, ya tobali amatöröwau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma sirögi ma'ökhö fefu ma'ökhö. Ba efa khöma oroma si mane. Ba böi famöi ndra'aga ba wanandraigö. Ba efa'öga moroi ba zi lö sökhi. Me khöu wa salaŵa, awö wa'abölö, awö lakhömi, götö-götö wa'ara. Sambil kita duduk ini, ada satu lagu dari Ustaz. Oya gabula dödö, lö tola lö göna zamösana, böi tokea dödömö. Sebentar lagi ya. Mereka masih sebentar lagi. Ya'ami ira talifusö, ya'ia ba hulö möi ita ba Lewata, mangandrö ita sarahi zoli womo talifusöda andre. Da mangandrö ita. He Lowalangi Ama khöma, umbu wa'akhö dödö ba fondradra dödö, ya'ugö zangomasi'ö ya'aga ba womasi'ö si lö ora. Ya'ugö bali'ö sahaga wa'ohöbi-höbi wa'amate, börö lakhömi wemaoso Nono Yesu Keriso. Ma'andrö khöu, ya'ö aro'ö zagödö nösi nomo andre si so bakha ba wa'abu dödö. Ena'ö tola lataögö wa'abu dödö andre si fao famati ba fanötöna khöu. Si mane andrö wa'ö nifa'ema Keriso So'aya ya'aga. Amin. Iada'a na no bisa lafezaŵa ba manunö ita. Sambil manunö ita, 144. Mofanö dalifusö moroi ba nomoda fao ita. Mofanö dalifusö moroi ba nomoda. Afökhö ba balisa. Afökhö ba balisa. Dalima niha. Satu, dua. Dari sini lah. Oke. Langkahmu pergi tanpa kata, tinggalkan sepi di jiwa. Peluk terakhir jadi cerita, air mata jatuh tak terbaca. Doaku langitkan setiap malam, rinduku tak pernah padam. Bayangmu hadir di dalam mimpi, seakan nyata kau kembali. Selamat jalan, ibu tersayang. Namamu selalu kukenang, meski ragamu jauh di tanpa kata. Tinggalkan sepi di jiwa. Peluk terakhir jadi cerita. Air mata jatuh tak terbaca. Doaku langitkan setiap malam. Rinduku tak pernah padam. Bayangmu hadir di dalam mimpi, seakan nyata kau kembali. Selamat jalan, ibu tersayang. Namamu selalu kukenang. Meski ragamu jauh di sana, cintamu hidup selamanya. Takkan hilang kasihmu abadi, menuntun aku sampai nanti. Walau dunia memisahkan kita, doaku untukmu selamanya. Selamat jalan, ibu tersayang. Namamu selalu kukenang. Meski ragamu jauh di sana, cintamu hidup selamanya. Selamat jalan, ibu tersayang. Namamu selalu kukenang. Meski ragamu jauh di sana, cintamu hidup selamanya, Ibu. Selamat jalan, cintamu kekal dalam ingatan. Khö Nama möi ndra'odo, möi ndra'o dunö-dunö, ya'ia sa zangila soguna khögu bö'ö. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, fatua lö tabe'e dalifusöda andre Ina Yoti ba bakha ba lewatö, ba tafondrongo duria somuso dödö sanandrösa, ba wemaoso Zo'aya ba famaosoda göi ena'ö aro dödöda, da tadou'ö dou ba danö dalifusöda andre, ba da ta'andrö ena'ö ifahu'ö lewatö andre So'aya. Tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Imane So'aya, da'e zomasi Nama, Samatenge ya'o ena'ö lö si taya khögu ba nibe'enia khögu fefu. Ena'ö ususugi ira na luo safuria andre, da'ö sa zomasi Namagu, ena'ö so wa'auri si lö aetu khö niha zanila Ono andre fefu, samati khönia. Ba ya'o zanusugi ya'ira na luo safuria andre. Si mane duria somuso dödö khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Da mangandrö ita. He Yesu Keriso, So'aya ya'aga, no toröi ndra'ugö samösa bakha ba lewatö dölu ngaluo wa'ara. Ma'andrö khöu, ya ya'amoni'ö lewatö andre, ba na no mabe'e ba naha andre genonimö andre, ba ena'ö maoso ia dania awöu ba wa'auri solakhömi. Khögu zumange ba afönu ia da'a ba irugi zi lö aetu. Ia da'a, da taleagö dalifusöda ba lewatö, ba ya molombase ia ba da'e, ba wa'aohahau dödö khö So'aya. Manunö ita. Khöma heza ma'asöndra lala. Ya'ugö So'aya no haga wa'aurima. Fatörö sa ndra'aga, ohega khö Nama. Mutanö tou ba danö zinanö Zo'aya, tobini sa'ae khöda kala-kalania. Tou ba danö. Itu tangan apa? Iya, betul, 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 kenapa? Sampai gitu, sampai gitu. Ini tarik, tarik nggak? Nggak usah. Tarik. Tarik. Moroi ba danö, te'asogö niha, ba mangawuli ia ba danö. Ya Keriso So'aya, si mangalangi wa'amate samösa dalifusöda andre, ba we maoso niha si mate ba ninawa. No aboto ba dödöda, me idarani ita, no tefawuwu ita khö Keriso, ba si fao ita khönia ba wa'amate. Iada'a, na tafe'e dalifusöda andre, ba no tefaofu ba da'ö, mangandröwada ena'ö i'asiwai sa'ae So'aya si no ifawuwu khö dalifusöda andre, bakha ba sakramen fanasa. He dalifusö, ya So'aya, ubalu susugi andre, ufasao ndra'ugö si no amaedola mbiribiri khö niha, ba khögu sauri ba ya'ohe ndra'ugö ba nidanö. kahono-hono ba ya'ahowu. He ya'ugö dalifusö ni'omasi'ö, ba ya ba wa'auri si lö aetu möi ndra'ugö, ba ofolohe tanöra dua amöna Keriso, ba ninama ba ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Iada'a, ya'ami ira dalifusö, da mangandrö ita khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, si no manusugi Ono-Nia Yesu Keriso moroi ba gotalua zi mate, si tobali we'ewe'e dödö niha samati fefu ba wa'auri si lö aetu andre. Da mangandrö ita soguno khö dalifusöda Ina Yoti andre, si no mondröi ulidanö. Bakha ba wanasa ni'amoni'ö no itema buala fa'auri dua Lowalangi, ba ena'ö farahu ia bakha ba gowuloa niha ni'amoni'ö andre ba zorugo. Lowalangi Ama. Da mangandrö ita soguno khö ndra dalifusöda fefu si no mondröi ulidanö sanötöna fa'auri ba zorugo, ya ihagaini ira haga wa'omasi Zo'aya ma'andrö. Lowalangi Ama. Abu dödö, ena'ö lö mamalö faduhu dödöra ba wa'asökhi dödö Zo'aya andre. Lowalangi Ama. Afuriatania mangandrö ita soguno khö fefu ya'ita sowulo ba da'a. Ya'aro wamati irege ha sowulo ita fefu, nafuri yomo ba nomo Nama ba zorugo. Lowalangi Ama. Iada'a, da taraukö ngangandrö wa'a wönunoda, ba wangandrö nifahaö Keriso khöda. He Ama khöma si so ba zorugo, ya ni'amoni'ö dödöu, ya tobali amatöröŵau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Öma si niha ökhö be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma göi ba niha si fasala ba khöma. Ba böi fa'amöi ndra'aga ba wanandraigö, ba efa'öga moroi ba zi lö sökhi. Salawat. Awö wa'abölö, awö lakhömi götö-götö wa'ara. Amin. Iada'a da tasiŵa'ö upacara wanunö si mate andre, da ta'andrö howuhowu Zo'aya. Ya Lowalangi si no manusugi Ono-Nia si ha samösa, zondrondrogö ya'ita bakha ba wa'amati ba wa'omasinia. Ya irara fefu dödö zabu tödö, ba ya i'osambua'ö ita mangawuli ba niha ba ni'amoni'ö ba zorugo nafuri. Ya i'afoi ita fefu Lowalangi si lö ambö fa'abölö, Ama ba Ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Amen. Sambil bernyanyi, sambil kita tutup. Sudah bisa ditutup. Shalom. Lau, böi ösö mofanö ita, mafuli mabe'e pengumuman ba da'a, ya'aga moroi ba keluarga. Mafuli ma'ombakha'ö, mahemolu bögi satu. Tahalö khöda ba wangandrö saohagölö ba zohalöŵö, atau syukuran, atau fananö bunga. Böi olifu fefu ita, ya'ita si no so ba zi ma'ökhö andre, ena'ö ahori so ita mahemolu. Sambalö tö pengumuman, dania ba zi bongi, ya'ita Gereja Katolik. Senyumnya terbayang kembali. Bapak Ama Chelsea, Ina Chelsea, Ama Abö, Ina Abö, Langkah lembutnya menuntunku. Dan doanya namaku disebut. Kasih dan doanya menuntunku. Tuhan, aku rindu ibuku. Langkahnya tak kutemui lagi. Namun doanya jadi warisan, menguatkan langkah imanku. Lewat doaku, sampaikan rinduku. Tuhan, peluklah ibuku di surga dalam kasih-Mu, damai bahagia selamanya. Tuhan, aku rindu ibuku. Langkahnya tak kutemui lagi. Namun doanya jadi warisan, menguatkan langkah imanku. Lewat doaku, sampaikan rinduku. Tuhan, peluklah ibuku di surga dalam kasih-Mu, damai bahagia selamanya. Terima kasih, ibuku, atas doa dan kasih-Mu. Aku percaya suatu hari kita akan bertemu kembali di rumah Bapa yang kekal. Lewat doaku, sampaikan rinduku. Tuhan, peluklah ibuku di surga dalam kasih-Mu, diberi.